Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты йӕ тӕмӕны сты балцӕн фӕлварӕнты агъоммӕ гӕххӕттытӕ исыны къамисы уӕнгты куыстытӕ. Уӕд сӕ иу рӕстӕджы ног баконд актерон аивады дӕсныйады ахуыргӕнджытӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтимӕ ӕмбӕлынц ӕмӕ ныхас кӕнынц ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сослан ӕмӕ ӕрыгон артист Уалыты Георги фембӕлдысты Къуыдаргомы скъолаты рауагъдонтимӕ. Уыдон ныридӕгӕн ӕвзарынц сӕ сомбоны фӕндаг. Ӕфсӕнстӕны ащӕнц кӕнӕм мах нӕ университеты актерский факультет. Мӕ ахуырджытӕ Денисов аразы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй Къуайса комӕй дӕр уырдӕм босой ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр зонын, Тосы комӕй зындгонд артисттӕ сты, чи ацыди ахуыр кӕнынмӕ, чи Москвӕ ахуыр кодта, чи кӕм ахуыр кодта. Ӕмӕ махӕн нӕ бон у зӕгъын, мӕ ус уыдон сты, афтӕ фӕзӕнгъуыды чи дон аивадӕн йе сӕрзыстӕй цӕй, афтӕ сӕрзыста. Мӕ рӕдигӕ дӕр фӕкастӕн тыххӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй сымахӕй дӕр бафӕлварат уӕ тыхтӕ ӕмӕ босат махмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Теман ахӕм фадат дӕр ис, ома мӕнӕ иу аз куы ахуыр кӕнон ректорӕн йӕхи ныхас уыди Вадим Ботазовичӕн, ома иу аз куы фӕцахуыр кӕнон куы бамбарой, что нӕ артисттӕн не сбӕззыст, ӕвӕццӕн фадат ис ӕндӕр факультеттӕм сперевод кӕной нӕ университетмӕ. Уый фадат дӕр сын дӕтты. Кӕдӕм сӕ бафӕнда, кӕсы факультетмӕ бафӕнда, хӕс факультетмӕ. Иу аз, чи зоны, афтӕ зӕгъой, что уый тынг мӕ фӕнды артисты цӕуын, мӕ стӕхуды кӕна, нӕй, мӕ бон не судженият дӕр, фӕлӕ мӕ табу всеха фадат дӕр дӕтты. Мах хъӕуы цӕмӕй нӕ сомбон, нӕ аивадӕн, нӕ культурӕн уа ахӕм минӕвӕрттӕ, кӕдон иууылдӕр зоной нӕ хъӕбӕрысы. Уый нӕ тынг фӕнды. Ӕмӕ мах кусӕм гъеуыл, цӕмӕй нӕ зоной. Мах ерын Северный Кавказы журы фыццаг театрыстӕм мах, фӕлӕ Уырысы та зонич. Дыккаг бон та Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ зындгонд артистты къорд фӕуазӕг сты Дзауы районмӕ. Ам дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ каст хъарм фембӕлд рауагъдонтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Мах фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны чидӕриддӕр райгуырди ӕмӕ чидӕриддӕр сӕрудонон баззайой ӕмӕ дарддӕр ирон аивад размӕ хӕссой, мӕ размӕ кӕной. Мӕ ис стыр фадат ащиаз, цӕмӕй мӕ документтӕ ӕрбахӕссат, уымӕн мӕ уджени разовый курс нӕма. Алаз нӕ уджени. Мӕнӕ ай уджени ашы курс мӕ уджи сыппаразы. Мӕ сыппаразы фӕстӕ уджен ма нӕ уджи уинама бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сымахӕн ус фадат кӕй фӕзынди, ай тыххӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй сымах спайда кӕнат. Актерский курс, он предполагает 4 года. То есть курс обучения это на 4 года рассчитан. Не только у нас, везде. Везде я учился в высшем театральном училище в Москве, в Щепкинском, имени Щепкина Михаила Семеновича. Тоже 4 года. У нас это заложено, у нас, значит, из России, из Москвы, в частности, приглашать ведущих мастеров, мастеров-педагогов театральных, чтобы они мастер-классы проводили. Во-вторых, на все примеры Северостинского театра, и русского, и осетинского мы будем выезжать на примеры. В-третьих, с самого первого курса вы будете задействованы в театре, ну, те, кто поступит, в театре. Фысымтӕ стыр разыдзинад равдыстой фембӕлдӕй, банысан кодтой, кӕй сӕм сӕвзӕрд алыхуызон хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ иу хай кӕй бафӕлвардзысты сӕ тыхтӕ актерон дӕсныйады. Встреча была плодотворной, значит, и ребятам из Южной Осетии предоставлена уникальная возможность поступить на театральный факультет. Раньше приходилось нашим ребятам ездить в Москву, в Питер, во Владикавказ, а тут предоставлена такая удивительная возможность. И мы очень благодарны организаторам вот этой встречи. Я думаю, что среди учащихся старшеклассников школ района найдутся такие ребята, которые пожелают поступить на театральный факультет. И завтра мы будем иметь замечательных, выдающихся артистов театра, выходцев из Дзауского района. Нӕ исӕн къорд дарддӕр кӕны йӕ фӕндаг нӕ драмон театры сфӕлдыстадон къордимӕ. Радон фембӕлдтытӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Знауыры ӕмӕ Ленингоры районы.